Уӕ райсом хорз, рӕсугъдӕй, амондджынӕй уӕ алы райсом дӕр ӕрвитут. Сӕйрагдӕр та ӕнӕнизӕй. Мах уын бацӕттӕ кодтам цымыдисаг хабӕрттӕ, сӕ мидис та сын ӕргом кӕндзысты нӕ уазджытӕ. Хӕрзӕрӕджы Ирыстоны кусын райдыдта проект «Хорз хъуыддӕгты фабрикӕ». Хӕларзӕрдӕ ӕмӕ рӕдау къух уӕвын, ӕнувыддзинад парахат кӕнын. Бӕргӕ ацы миниуджытӕй алы адӕймаг дӕр хайджын куы уаид. Цымӕ ӕрдзӕй лӕвӕрдгонд вӕййынц ӕви сабийы хъомыладон куысты руаджы райрӕзынц? Ацы фарстатӕн абон дзуӕппытӕ ратдзысты не студийы уазджытӕ Басойты Каринӕ ӕмӕ проекты архайджытӕ Алагиры районы скъола-интернаты ахуырдзаутӕ Рӕмонаты Сӕрмӕт ӕмӕ Хаситы Алисӕ. Дӕ райсом хорз, Карина. Райсом. Демӕ уал аныхас кӕнӕм, фӕстӕдӕр мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕм дӕр бацӕудзыстӕм, нӕ? Хорз. Карина, фыццаджыдӕр ма мын зӕгъ, дӕ райсом куыд райдыдтай абон? Тынг хорз. Цӕг? Тынг хорз. Мидбыл худгӕ, нӕ? О, да, алы бон дӕр. Нӕ, афтӕ хъӕуы райдайӕн райсом дӕумӕ гӕсгӕ, нӕ? Стӕй аныхас кӕнӕм проекты тыххӕй, цавӕр проект у ӕмӕ уый ды сарӕзтай уыцы проект, нӕ? О. Ӕмӕ кӕй руаджы райрӕзти, стӕй куыд ӕрхъуыды кодтай уыцы проект, цӕмӕй ӕрхъуыды кодтай? Ацы проект фӕзынд сӕрды скъола фӕкӕнӕм сывӕллӕттӕн аивадимӕ баст. Ӕмӕ уыцы скъолайы кусгӕйӕ, мӕ студийы мидӕг фӕархайӕм алыхуызон хабӕрттӕ фӕкӕнӕм, афтид ныв кӕнынимӕ баст нӕ вӕййы. Ӕмӕ уым иу рӕстӕг сывӕллӕттӕ ӕрхъуыды кодтой, уыдонимӕ кусгӕйӕ ӕрхъуыды кодтам открыткӕтӕ скӕнын. Уый скъолайы? Мӕ студийы мидӕг. Ӕмӕ нӕ кӕронмӕ сын нӕ хӕццӕ кодта, дыууӕ къуырийы ӕмӕ нын нӕ уыди уыцы хабарыл кусынмӕ. Ӕмӕ сӕ куыст афтӕ адих кодтой, иутӕ хус кодтой гӕххӕтты ахорӕнты фӕстӕ, иннӕтӕ ныв кодтой, иннӕтӕ лыг кодтой. Може, ма бакӕс, фабрикӕйы хуызӕн зӕгъын нӕ кусынц. Мӕ мемӕ Гуытиаты Иринӕ скъолайы иумӕ фӕкӕнӕм. Мӕ нын афтӕмӕй иннӕ проекттӕ дӕр уже уыцы фабрикӕимӕ бӕттын райдыдтам. Мӕ сӕрд куы фӕци, Уӕдӕй мӕ нӕма йӕ фӕндыд уадзын, нерзӕн ӕнӕхъӕн аз иннӕ сӕрдмӕты та исты скӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ хицӕн проекты уӕд адих кодтон скъолайы рауади скъолай скъолай бӕттӕ куы вӕййынц, уӕддӕр ӕй нӕ бон кӕнын у. Карина, зӕгъ-ма, мӕнӕ кӕстӕртимӕ ӕрбацыдтӕ ӕмӕ цыдӕр ныв кӕнын, цымӕ ма нын ӕй радзур, ныртӕккӕ цы кусдзысты, цӕмӕй йӕ нӕ телеуынадмӕ гӕсгӕ дӕр зоной, цы кусынц? Исты хӕслӕвӕрд сын ратдзыстӕм абон? О, уый размӕ семӕ ныхас кодтам социальный проектированийы тыххӕй ӕмӕ куыд кӕнгӕ у, цы хӕссы, куыд, куыдӕй раст хъӕуы фӕд-фӕдыл фыссын. Мӕ сывӕллӕттӕ уымӕ гӕсгӕ сӕхӕдӕг проекттӕ хъуыды кодтой ӕмӕ нын сӕ вдыстой скъолайы мидӕг. Уӕллагиры куы куыстам, уӕд Мӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ Сӕрмӕтӕн ӕмӕ Алисӕйӕн сӕ бон уыдзӕн равдисын, куыд куыстам, уый, мӕ цы базыдтой ногӕй. Ома ныртӕккӕ уыдон ӕрхъуыды кӕндзысты цавӕрдӕр социалон проект. Ӕмӕ цӕимӕ баст уыдзӕн, уый мах нӕ зонӕм. Сӕхӕдӕг ӕй радзурдзысты, куыд ӕххуыс кӕндзысты, зӕгъӕм, адӕмӕн. Сӕ проект куыд ӕххуыс кӕндзӕн? Проект, фыццаджыдӕр проектыл кусын куы райдайӕм, уӕд фыццаджы хъуамӕ фенын, цы проблемӕимӕ архайы. Уый вазыгджын бынат ахсы проекты мидӕг. Дыккаджы хъуыды кӕнӕм, куыд ыл кусдзыстӕм. Цы нӕ бон у скӕнын ацы проект, ацы проблемӕйӕн. Ӕмӕ йӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ сабыргай, къахдзӕфгай ӕнӕхъӕн проект ӕрхъуыды кӕнынц. Ӕмӕ ер цӕмӕ рцыди ахӕм хъуыдыты сӕрмӕ, зӕгъӕм, социалон проекттӕ кӕнын? Дӕхӕдӕг дӕр исты ххуыс фӕкӕныс, мӕнӕ бархионты куыд фӕкусынц, афтӕ? О, вӕййы раздӕр-иу арӕхдӕр, фӕлӕ ӕртӕккӕ уже мӕхи проекттыл афтӕ уӕддӕр фылдӕр аивадимӕ баст сты мӕ проекттӕ, социалон проекттӕ. Мӕ цӕмӕй уарзын ацы проект, хицӕн уарзт, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн ис фадат ӕнӕ хистӕрты ххуысӕй цыдӕр хорздзинӕдтӕ кӕнын. Уымӕн ӕмӕ се ппӕт дӕр ныв кӕнын зонынц, плакат скӕнынмӕ хистӕрты ххуыс сӕ нӕ хъӕуы, сыхы мидӕг дӕр сӕ бон ӕрӕмбырд кӕнын. Ӕмӕ зӕгъын, нӕ сыхтӕ сыгъдӕгдӕр уой, нӕ? Мӕ йӕ уыцы ныв скӕнын, те йӕ сауындз, мӕ иуылдӕр уындзысты, мӕ сывӕллӕттӕ нын истӕй кой куы фӕкӕнынц, уӕд ӕм лӕмбынӕгдӕр байхъусӕм. Хистӕртӕм уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ лӕмбынӕг нӕ фӕхъусӕм, фӕлӕ нын сывӕллон куы зӕгъа, мӕй мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ай раст нӕу, раст нӕ цӕрӕм, цъыф цӕмӕ сты нӕ сыхтӕ, нӕ скъола, или цы уынынц, уымӕ гӕсгӕ, уӕд уымӕ лӕмбынӕгдӕр байхъусы хистӕр дӕр. Ӕмӕ уыцы проекттӕ кӕй, кӕй скодтой, уыдон, зӕгъӕм, ахӕм фадат ис, ӕмӕ сӕ царды мидӕг дӕр пайда кӕнын райдайой ӕви ӕрмӕстдӕр уӕхи мидӕг сӕ аныхас сыл кӕнут, стӕй ома хорзы нысантӕ сын сывӕрыс ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ис ахӕм фадат дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕн фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕттӕ скъолайы, нырма скъолайы чи ахуыр кӕны, уыдон ӕмбарой, цы у социальный проектирование. Уымӕн ӕмӕ мах кармӕ куы бахӕццӕ вӕййынц, уӕд бирӕтӕ хорз хъуыдытӕ сӕм куы вӕййы, уӕддӕр ӕй нӕ фӕзонынц, цы къахдзӕфтӕ сӕ скӕнын хъӕуы, кӕдӕм сӕ хъӕуы бацӕуын, куыд сӕ хъӕуы уыцы проект ныффыссын. Ацы карӕй йӕ куы базоной, уӕд та дарддӕр ӕнцондӕр цӕудзысты уыцы фӕндагыл. Уымӕн ӕмӕ комитет дӕр ӕххуыс кӕны, гранттӕ дӕр бирӕ дӕтты ӕртӕккӕ государство. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цас раздӕр базоной, уас сын фылдӕр фадат уыдзӕн. Стӕй нӕ тӕрсдзысты. Мӕхицӕн дӕр уый ахӕм зынгомау уыди проект фыссын. къахдзӕфтӕ зын у кӕнын, нӕ? Уымӕн ӕмӕ скъолайы рӕстӕгӕй афтӕ хъазыны мидӕг куы базонай, уӕд дӕм и фӕстӕдӕр афтӕ ӕнцон кӕсдзӕн, нӕ, нӕ дзы тӕрсдзынӕ. Ӕз цы проекттӕ кӕнӕм, уыдон та ӕнӕуый дӕр кусынц, ома цы скӕнынц, уый сӕ бон у ӕцӕгӕйдӕр кӕнын. Ныр уый размӕ ам горӕты мидӕг цы проект кодтон, уый уыди сывӕллӕттӕй чидӕр иронау гыццыл дзурӕм, арӕх нӕ дзурӕм, уымӕ гӕсгӕ ӕрхъуыды кодта ирон арфӕтӕ ног азмӕ кӕнын. Мӕ иуылдӕр ӕй се ппӕт зӕрдӕмӕ дӕр сывӕллӕттӕм фӕцыди мӕ скодтой ирон орнаментимӕ гыццыл открыткӕтӕ ӕмӕ дзы иронау арфӕтӕ ныффыстой ӕмӕ сӕ ног азы размӕ лӕвӕрдтам уынджы чи кӕуыл ӕмбӕлдыстӕм, уымӕн. Мӕ ахӕм проект, ома афтидӕй плакаттыл не сты, фӕлӕ сывӕллӕттӕ тынг бирӕ ног хъуыдытӕ раттынц мӕнӕн дӕр дарддӕр цы ис кӕнӕн, уымӕ гӕсгӕ. Карина, сӕ арфӕтӕ кӕй зӕгъынц, арфӕтӕ, ома, уыдон сӕхи къухтӕй кодтой ӕви уӕм исчи фӕкаст, цӕмӕй, ома, сывӕллонӕй йӕхӕдӕг ныв кодта, нӕ? Хъуыды дӕр ӕй сӕхӕдӕг ӕркодтой, цы дзы фысдзысты, уыдон дӕр сӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтой. Ӕмӕ ӕддейы дӕр сӕ сӕхӕдӕг лӕвӕрдтой. Мэр ахӕм фадат нӕй, зӕгъӕм, цӕмӕй парахатдӕр уа уӕ куыст, зӕгъӕм, министрадон куы фӕкӕсид ӕмӕ исты парахат куысттӕ куы райдаиккат кӕнын, зӕгъӕм, мӕнӕ цы нывтӕ кӕй зӕгъыс, ног азмӕ. Уыдон афтӕ нывхуыз, сӕхӕдӕг ныв нӕ, фӕлӕ ома сӕ мыхуыры куы ракодтаиккой, уӕд хуыздӕр нӕ уыдаид. Ахӕм фадат нӕй? Уӕд ахӕм хъарм лӕвӕрд Ома уды хъарм дзы уыйбӕрц нӕ уыдаид, Уымӕн сывӕллон йӕхӕдӕг бадти, дыууӕ мӕйы сӕ фӕкодтам ӕмӕ дын ахӕм лӕвар куы радтой, уӕд дын ӕхсызгондӕр уыдзӕн, уымӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ хистӕртӕ та куыд кастысты? Тынг Мӕздӕгӕй дӕр ма дыууӕ сылгоймагы ныл амбӕлдысты Мӕздӕгы скъолайы, ӕвӕццӕгӕн, улӕфгӕ кодтой, нӕ зон. Ӕмӕ ма нӕ цалдӕр дӕр ракуырдтой, ӕндӕр дам сӕ равдисӕм. Тынг, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый уыйбӕрц хорз ӕмӕ куыдӕй зӕгъон, Ома саби уды гуырын кӕны ахӕм миниуджытӕ. Мӕнӕ цыдӕр скодтай ӕмӕ кӕмӕндӕр радтай ӕмӕ дын уый фӕстӕмӕ бирӕ циндзинад дӕтты ӕмӕ йӕ ӕмбарыс, уый дӕ бон у скӕнын хӕдзары мидӕг. Нӕ дӕ хъӕуы нӕ ме ххуыс, нӕ ахуыргӕнӕджы ххуыс, нӕ хиуӕтты хистӕрты ххуыс. Дӕ бон у скӕнын ӕмӕ, куы зӕгъын, сыхы мидӕг, хъӕуы мидӕг дӕ бон у хорздзинад. Мадам куыд кӕсы, Каринӕ, гъер ахӕм миниуджытӕ, хӕлардзинад, нӕ, ӕнувыддзинад, уыдон гыццыл саби уды райгуырынц йемӕ ӕви ис ахӕм фадат, цӕмӕй мӕнӕ хъомыладон куысты руаджы уыцы миниуджытӕ не уды бауадзай, куыд дӕм кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ алы сывӕллоны мидӕг дӕр ис ахӕм уыцы миниуджытӕ. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн цыдӕр нӕ йӕ зонынц. Ӕртӕккӕ уыцы проблемӕ схонӕм ис, ӕмӕ сывӕллӕттӕ нӕ зонынц, хорздзинад куыд скӕной, уый. Куыд кӕнгӕ у, уый дӕр нӕ зонынц. Куы йӕ фӕнда, уӕддӕр ӕй хъуамӕ куыд скӕна. Телефоны уылты ӕви куыд, куыд ӕй хъуамӕ скӕна. Нӕ зонынц мӕ ӕз ацы проект цӕмӕ гӕсгӕ уарзын. Ай сын ӕвдисы иу фӕндаг, бирӕ фӕндӕгтӕй хорздзинӕдтӕ кӕнын сывӕллӕттӕн сӕ бон тынг бирӕ у. Скъолайы мидӕг дӕр хистӕртӕ кӕстӕртӕн ӕххуыс кӕн, бирӕ фадат сын и. Мӕ сын ӕз ӕвдисын, ӕз зонын ныв кӕнын, ӕз зонын цыдӕр фӕндаг, мӕ сын ӕз уый ӕвдисын. Хуыцау зӕгъӕд, мӕ иннӕтӕ дӕр сын цы зонынц, уымӕй дих куы кӕной сывӕллӕттӕн. Афтид сӕхи сывӕллӕттимӕ нӕ, фӕлӕ се ппӕт сывӕллӕтты. Уӕд мӕмӕ гӕсгӕ кӕстӕртӕ хъомыл кӕндзысты хъӕзныгдӕрӕй, хорз миниуджытӕ. Сӕ миддуне хъӕздыгдӕр уыдзӕн. Бӕлвырддӕр ма мын радзур, уыцы проекты цавӕр къордтӕ, зӕгъӕм, уыди, цавӕр. къордтӕм руаджы куыстат, проект куыд цыдис махӕн, кӕм куыстат? Ермана Алагиры скъолайы куыстай, уый зоныс? Скъола-интернат нас сывӕллӕттӕ уырдыгӕй сты. Мама исты ӕндӕр рӕтты ма куыстай? Мызуры скъолайы ма ӕз размӕ кодтам сывӕллӕттӕн бӕрӕгбон цы бон вӕййы, уӕд уӕд дзы куыстам. Уый сӕрды? Сӕрды. Афтӕ та горӕты мидӕг фылдӕр фылдӕр. Мӕнӕ йӕ куыд кусын, афтӕ фыццаг хатт кусын. Уымӕн ӕмӕ дыууӕ боны фӕцӕуын. Ам горӕты мидӕг нӕ куыст фылдӕр рӕстӕг такая ногӕй зӕгъон. Рӕстӕг бахъӕуы, нӕ? О, ам горӕты мидӕг фылдӕр рӕстӕг бахъӕуы, лӕмбынӕгдӕр фӕкусӕм. Ма цӕмӕ рауайы афтӕ? Горӕты дын ома рӕстӕгмӕ гӕсгӕ дӕр? О, рӕстӕгмӕ гӕсгӕ дӕр, стӕй мӕ студимӕ сӕхӕдӕг ӕрӕмбырд вӕййынц къуыри. Иу хатт ма афтӕ фӕкусӕм. Эр хъӕутимӕ та мӕ зындӕргомау, мӕн мӕ мӕхи цӕуын хъӕуы, мӕ уыйбӕрц рӕстӕг мын нӕй. Ӕмӕ зӕгъӕм, эр куыст куыд фӕцӕуы, ӕрбацӕуыс скъоламӕ, зӕгъӕм, иу кълас райсыс, нӕ? Ӕви алы кълӕстӕй кӕй фӕнды, уыдон ӕрбацӕуынц ӕмӕ сӕ стӕй къордгай адих кӕнынц, куыд цӕуы куыст, цы фӕкусынц? Эр фыццаг бон ӕрцӕуы ӕмӕ сын радзурын проектированийы тыххӕй. Куыд кӕнгӕ у, цы у. Кӕронмӕ сывӕллӕттӕн раттын куыст, алчидӕр ӕрхъуыды кӕны уыцы Зӕгъӕм, алкӕмӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр, зӕгъӕм, алы, алы сывӕллонӕн дӕр ӕви иумӕйаг куыст сын вӕййы? Ӕр сын радзырдтон социальный проектированийы тыххӕй, дарддӕр сын раттын фадат, алчидӕр йӕхи проект куыд ӕрхъуыды кӕна ӕмӕ чи кӕмӕн рауайы, уый рацӕуы ӕмӕ йӕ радзуры се ппӕтӕн дӕр. Дыккаг бон куы рцӕуын, о та гыццыл ӕрхъуыды кӕнӕм, уый размӕ цӕуыл куыстам, уый. Дарддӕр равзарӕм цалдӕр проекты, цы рхъуыды кодтой, уыдонӕй ӕмӕ къордгай Ӕрцал проекты нӕм ис уыйбӕрц къорд, уыйбӕрц диха кӕнӕм сывӕллӕтты ӕмӕ уже дарддӕр фӕкусӕм афтӕ. Ахӕм фадат нын ис ӕмӕ ныртӕккӕ сымах куыд куыстат проектыл, уыцы ӕрмӕг мах фендзыстӕм ӕмӕ аныхас кӕндзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр кусы проект Хорз хъуыддӕгты фабрикӕ ӕмӕ грант рамбылдта фӕсивӕдон форум Машук-ы. Йӕ автор у Басойты Каринӕ. Ӕрыгон чызджы программӕ баст у сывӕллӕтты ӕмӕ ӕрыгӕтты социалон хъуыддӕгтӕм разӕнгард кӕнынмӕ. Проекты иу хай уал сӕххӕст кодтой Алагиры районы ахуырдзаутимӕ. Сарӕзтой уал ахуырадон программӕ алыхуызон социалон ӕмӕ сфӕлдыстадон тренингтимӕ. Уый фӕстӕ райдыдтой сӕ практикон куыстытӕ. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтаиккой проекттӕ. Уыдоны хсӕн уыдысты райдзаст уынгтӕ, экологон хъомылад ӕмӕ сыгъдӕг фӕз. Ацы проекты руаджы сабитӕ ахуыр кӕнынц иумӕ архайын, сӕ хъуыдытӕ дзурын ӕмӕ фарст ӕрмӕст райхалын нӕ, фӕлӕ ма йӕ алыг кӕнын дӕр. Пандемийӕйы тыххӕй сӕ бон стыр акцитӕ аразын нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ планы ис 2025 азы сӕрды кӕронмӕ дӕс акцийы саразын ӕндӕр скъолаты сабитимӕ. Ӕлборты Алисӕ, Айларты Аслан, сӕумӕрайсом. Уӕдӕ мах та бакастыстӕм ӕрмӕгмӕ, кӕстӕртӕ куыд архайынц, уый. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ кӕстӕрты абоны студийы уазджыты дӕр бафӕрсӕм. Сӕрмӕт ӕмӕ Алисӕ нӕ цы проект ӕрхъуыды кодтой, уый нын тӕккӕ радзурдзысты сӕхӕдӕг нӕ? Радзурдзыстут? Уӕдӕ ма радзурут, цы сныв кодтат ӕмӕ ай цавӕр проект уыдзӕн, уый? Ацы проект ныв кодтам, свет куыд нӕй, уый. Иуӕй-иутыл та куыд и, уый. Мӕ фӕнды, цӕмӕй кӕм нӕй, уым дӕр свет уа. Уый мӕнӕ ацы здыгӕй ис рухс, нӕ? Ацы здыгӕй ис, ам та нӕй. Ам та нӕй. Ӕмӕ эр ой куыд ис скӕнӕн сымахмӕ гӕсгӕ уыцы хабар? Стӕй кӕд ӕрцыди уыцы хъуыды, Алисӕ, кӕд федтай, зӕгъӕм, кӕд дӕ бахъыгдардта рухс нӕй уый? Кӕд, кӕд ахъуыды кодтай уыцы хъуыддагыл? Скъолайы куы цыдтӕн, уӕд уынгыл рухс нӕ уыди ӕмӕ иу бабу дзы ахауди уыд. Ӕмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕ сӕрмӕ ахӕм хъуыды ӕрцыди, цымӕ, зӕгъӕм, ам рухс цӕуын нӕй. Ӕмӕ ер ахӕм проект сымахмӕ гӕсгӕ зын у цардмӕ рауадзын, цӕмӕй алы ран дӕр уа рухс, куыд ӕм кӕсы? Нӕ. Нӕ? Кӕнӕ бафӕнда, уӕд ӕй скӕндзыстӕм. Мӕ цы хъӕуы уымӕн? Ӕвӕццӕгӕн скӕнын мын ахӕм, цӕмӕй рухс уа ӕмӕ дзы базилын лампочкӕтӕ, нӕ сымахмӕ гӕсгӕ. Зӕгъут ма мын, мӕнӕ Каринӕмӕ куы архайдтат, уӕд иннӕ кӕстӕртӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, исты проекттӕ фехъуыстат ӕмӕ уӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цавӕр проект фӕцыди? Ӕрмӕ ӕрхъуыды кӕндзыстут? Цавӕр проект, Алиса? Мӕ скъолайы ис поле, ӕмӕ хорз нӕу, ӕмӕ ме мбӕлттимӕ ахъуыды кодтам ӕмӕ йӕ цӕмӕй схорз кӕнӕм. Мӕ дзы хорз цы хъазӕм. Ӕмӕ цӕмӕй нӕу хорз, ома кӕрдӕгыл нӕ? О, ис дзы кӕрдӕг, дуртӕ дӕр дзы и, алцы дӕр дзы и. Цӕмӕй йӕ ссыгъдӕг кӕнат ӕмӕ дзы уӕ бон уа, зӕгъӕм, пуртийӕ хъазын, нӕ? Ӕмӕ куыдтӕм кӕсы, ахӕм проект бантысдзӕн уын? О. О, ӕмӕ ӕрӕмбырд кодтай ахӕм лӕппуты мӕ чызджыты, зӕгъӕм, ӕмӕ сын загътай, ныртӕккӕ мах цӕттӕ кӕндзыстӕм нӕ ног проект, сыгъдӕг кӕндзыстӕм. Ныртӕккӕ нӕ, фӕлӕ иу фӕстӕ скӕндзыстӕм ӕй. Ахӕм пълӕнттӕ дӕм ис, нӕ? Каринӕ, цымыдисаг дӕм цӕмӕн фӕкаст ацы проект? Диссаг мӕм уый фӕкаст, мӕ йӕ сӕрмӕ уыцы хъуыды куыд ӕрцыди мӕ сӕрмӕт куы рацыди куы сабыргай сон куы райдтой сӕ проектимӕ Алисӕйӕн дӕр йӕхи проект тынг хорз уыди ӕртӕккӕ йӕ кой не скодта цӕмӕндӕр фӕлӕ лӕмбынӕгдӕр ыл куы радзурид фӕлӕ сӕрмӕт куы рацыди уӕд мӕм диссаг уый фӕкаст ӕмӕ куыд тыхсы сывӕллӕттӕ дам скъолайы куы рацӕуынц талынг уынгты куы фӕцӕуынц уӕд ууыл йӕ зӕрдӕ кӕй рисы уый мӕм фӕкаст диссаг йӕхӕдӕг нырма уыйбӕрц кары нӕй мӕ уыдӕттыл хъуыды кӕна. Мӕ ӕмбарын, уый скъоладзауты бон нӕу скӕнын, цӕмӕй сыхты ис рухс, рухс лампочкӕ аивын, уый Фӕлӕ иу рӕтты ӕвӕццӕгӕн нӕй, цӕмӕй рухс кӕм базила лампочкӕ. Мӕ кӕд сывӕллӕттӕ уынынц, уым проблемӕ и, уӕд мӕм гӕсгӕ хистӕртӕ дӕр хъуамӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсой ахӕм хабӕрттӕм, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр сывӕллон ну, ӕртӕккӕ второй сменӕ, нӕ, изӕрӕй скъолайы куы рацӕуынц, уӕд талынг уынгты куы цӕуа сывӕллон, уӕд куы ницыйыл ӕрцӕуа, уӕддӕр йӕ зӕрдӕ Уӕдӕ, уӕдӕ. Тас фаг дӕр уый уыцы хабар. Мӕ гӕсгӕ, ахӕм проектыл хистӕртӕ дӕр хъуамӕ лӕмбынӕгдӕр хъуыды кӕной, ма уа ахӕм хабар уынгты. Алиса, зӕгъ-ма нын, дӕ проекты кой цӕуылнӕ кӕныс ды? Радзур ма нын ӕй. Мӕ проект у экологион хабар. Искӕдӕм куы фӕцӕуӕн, уӕд уынгтыл вӕййы ботлатӕ. Броно ма, нӕ? О. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ ахӕм Дӕу афтӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ алфамблай сыгъдӕг уа, нӕ? Ӕмӕ уыцы проектӕн цавӕр хос и дӕумӕ гӕсгӕ, куыд ис ссыгъдӕг кӕнын нӕ алфамблай? Адӕмӕй аразгӕ у ӕви хицауадӕй, куыд дӕм кӕсы? Адӕймӕгтӕй, если коллектив куы сӕмбырд кӕнӕм, уынгтыл куы ацӕуӕм исты мусор... Ӕфснайын ома куы райдайат, нӕ? Афтӕ дӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм рымбырдой ӕмӕ сӕ алфамблай бафснайой? Ӕмӕ дӕ афтӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй чи цӕппар, уыдонӕн дӕр ахӕм ныхас зӕгъай, ома афтӕ ма кӕнут, ууыл нӕ хъуыды кодтай? Уымӕн исты проект ӕрхъуыды кӕнын ис, зӕгъӕм, фыстытӕ исты скӕнын ахӕм ӕрхъуыды кодтай? Можно. Карина, ацы проекттӕ дарддӕр исты хуызы, зӕгъӕм, хӕццӕ кӕндзыстут адӕммӕ? Куыд уӕм кӕсы? Ацы проектыл, ӕртӕ проектыл дӕр скодтам плакаттӕ ӕмӕ сӕ уынджы сауыгътам. Ер дарддӕр кӕд Ма не ркастыстут, ӕмӕ адӕм кӕсынц, нӕ кӕсынц, ома... Ма уый сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн арӕхдӕр фӕуынц, уымӕн мӕ Алагир афтӕ арӕх нӕ вӕййы, кӕд дзуапп радтой, исчи сӕм касти уӕ куыстытӕм. Ӕмӕ уын нӕ загътой бузныг, тынг хорз хабар кӕнут, афтӕ никуы фехъуыстат? Адӕм-иу ӕрлӕууыдысты мӕ-иу бакастысты, мӕ дарддӕр аздӕхтысты. Дӕумӕ куыд кӕсы, адӕймаг куы фена ахӕм ныв, мӕ куы бамбара, кӕстӕрӕй скодта скъоладзау, уӕд куыд дӕм кӕсы, йӕ уды цыдӕр хъуыды бацӕудзӕн йӕ сӕры, ома афтӕ кӕнын не мбӕлы, куыд дӕм кӕсы? Хъуамӕ ахъуыды кӕна, раст раст нӕ кӕны, зӕгъӕм, йӕ ботъла куы ппара, уӕд нӕ? Ӕмӕ йе сомбоны дӕумӕ гӕсгӕ ацы кӕстӕртӕн ис ахӕм, зӕгъӕм, исты къорд скӕнын, кӕцытӕ райдайдзысты архайын ацы куысты, куыд дӕм кӕсы? Сӕ сомбон сбӕттын у исты ахӕм социалон куыстимӕ? Эр цы сывӕллӕттимӕ куыстон, мӕнӕ скъолайы мидӕг. Уыдонмӕ гӕсгӕ мӕ бон зӕгъын у, сты цӕттӕ архайынмӕ. Мӕнӕ стӕй сӕ завучимӕ дӕр кӕимӕ куыстон, уыдон се ппӕт дӕр, чи сын баххуыс кӕндзӕн, ахӕм адӕмы каст кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ дарддӕр куы архайой, уӕд сын сӕ хъуыдытӕ дӕр хуыздӕр уыдзысты мӕ фылдӕр. Стӕй фадат дӕр фӕзыны сабыргай. Кӕнын исты куы райдайай, уӕд фадат дӕр уымӕ гӕсгӕ сабыргай фӕзындзӕн. Стӕй афтид плакат дӕр, уый дӕр уже гыццыл куыст нӕу, уый скӕнын, ӕрхъуыды йӕ кӕнын, бавдисын ӕй, уый дӕр уже цы карӕн, уый уже стыр куыст у. Карина, уымӕ гӕсгӕ тынг хорз куыст кӕныс уымӕн ӕмӕ канд плакат нӕ, ома снывӕй кӕндзӕн уый алкӕй бон дӕр у, фӕлӕ. кӕстӕр уды цавӕр ӕнкъарӕнтӕ равзӕрдзысты, нӕ, уый у сӕйрагдӕр ӕмӕ сомбоны мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм кӕстӕртӕ сӕ царды сӕ къахдзӕфтӕ уыдзысты ӕнтыстджындӕр, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Зон стыр бузныг зӕгъын, ацы райсом махимӕ кӕй уыдыстут. Бирӕ уын бантысӕд мӕнӕ ацы проекты тагъд рӕстӕджы мах канд Алагиры нӕ, фӕлӕ горӕты дӕр сӕ куыд фенӕм, зӕгъӕм, мӕнӕ ахӕм плакаттӕ. Мӕ уӕд хъуыды кӕндзынӕн, Сӕрмӕтӕй скодта, кӕннод Алисӕ, нӕ? Стыр бузныг уын, бирӕ уын бантысӕд. Бузныг. Иугӕр абон хорз хъуыддӕгты кой кӕнӕм, уӕд куыннӕ хъуамӕ радзурӕм нӕ республикӕйы социалон проектыл. Не студийы уазӕг у нӕ республикӕйы фӕсивӕдон комитеты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Бекъойты Аслӕнбег. Дӕ райсом хорз, Аслӕнбег. Райсом хорз уӕд. Зӕгъ-ма мын, Аслӕнбег, уӕдӕ куыд райдыдтай абон ды дӕ райсом, уый дӕр нын радзур. Мӕ райсом райдтон тынг дзӕбӕх, райхъал дӕн сывӕллӕтты аластон рӕвдауӕндонмӕ, мӕ куыстмӕ рацыдтӕн. Айразмӕ мах ныхас кодтам мӕнӕ ахӕм проект, зӕгъгӕ, «Фабрика добра» ӕмӕ уый фӕдыл мӕ фӕнды дарддӕр бафӕрсын. Ирыстоны та цавӕр социалон проекттӕ ӕххӕст кӕнын фӕсивӕдон комитет? Социалон проекты тыххӕй куы байдайӕм дзурын, уӕд загътат, комитет цавӕртӕ кӕны. Комитетӕн ис план. Уыцы пъланмӕ гӕсгӕ комитет кусы. Фӕлӕ махӕн фӕсивӕд кӕцы нӕм ӕрбацӕуы, уыцы фӕсивӕдӕн бафӕрсӕм сӕ, кӕцы хуыздӕр фарста сӕ фӕнды равзарын, уый. Мӕуыл бакусӕм, проект цы саразӕм. Ис нӕм бирӕ хорз проекттӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕй дӕр зонут, уже иумӕ дыууӕ азы проект нӕ кӕны Зауыр Цӕллагты Родовые башни, зӕгъгӕ. Уый ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр уже хъуыстгонд у. Тынг дзӕбӕх проект у, патриотикон проект. Бирӕ фӕсивӕд дзы вӕййы, архайы. Алы мадзӕлттӕ дзы Зауыр скӕны, саразы дзы. Мӕ йын стыр бузныг дӕн Зауырӕн. Ис ма нӕм проект, кӕцытӕ лӕппутӕ къухӕй архайынц, мӕ бакӕнынц сӕхицӕн афтӕ зӕгъӕм, художественный скъола къухӕй чи архайын зоны, ахӕмтӕн. Ӕмӕ иу хабар хорз у уый, ӕмӕ йӕхӕдӕг кусы. Иннӕ хабар та у хорз ӕмӕ иннӕты дӕр ахуыр кӕны. Нӕм ахӕм проекттӕ цалдӕр и. Иу дыууӕ дзы мӕ бон зӕгъын у, уый дзы иу Зембатты Тимур у, след кочевника, зӕгъгӕ. Иннӕ та у Илаты Марат, кӕцытӕ уже иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ рамбылдтой ӕмӕ сӕ проекттӕ, сӕ социалон проекттӕ кӕнынц ёй руаджы. Ер мӕнӕ Мараты кой гыццыл фылдӕр акӕнон, цӕмӕ куы ӕрбацыди комитетмӕ мӕ куы бафарста, цы фарста сисӕм, зӕгъгӕ, цы проект ныфыссӕм, уӕд ӕй фӕрсӕм, мӕ цы зоныс кӕнын. Мӕ загъта афтӕ, мӕн мӕ баба сахуыр кодта хъӕдырмӕджы куыст кӕнын, ӕмӕ ӕз дарддӕр уыцы куыст кӕндзынӕн. Ӕмӕ ахӕм хорз хабар ма дзы и, ӕмӕ Маратӕн хъӕдырмӕг ӕлхӕнгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ йӕ ӕмбырд кӕны хъӕды. Ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ афтӕ уайы, ӕмӕ хъӕд дӕр сыгъдӕг кӕны, адӕм дӕр ахуыр кӕны, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр йӕ куыст кӕны. Рӕстӕг ын куы вӕййы, уӕд. Нӕуый Марат кусы, саразы йӕ гӕрзтыл цыдӕр диссаджы ӕрмӕгтӕ ӕмӕ сӕ уӕй дӕр сӕ фӕкӕны. Цавӕр дзаумӕттӕ вӕййынц Марат кӕй кӕны? Фылдӕр хъӕдӕй, люстрӕ, ерӕй, может, нӕ зонут, фӕлӕ Марат уже бацӕттӕ кодта рӕвдауӕндӕттӕн домиктӕ, песочницӕтӕ, абажуртӕ. Ӕмӕ йӕхӕдӕг иунӕгӕй кусы ӕви ма ис йемӕ адӕм чи Кусы, кусы иунӕгӕй. Хъыгагӕн нӕм дынджыр бынӕттӕ нӕй. Фӕнды йӕ ноджы дынджырдӕр скӕнын. Мадзӕлттӕ йӕм и, ӕрмӕджытӕ йӕм и, цӕуыл куса, гӕрзтӕ, алцыдӕр ӕм и. Хъӕуы йӕ хъӕдырмӕг, ма уӕд фылдӕр хорздзинад дӕр ма кӕндзӕни сывӕллӕттӕн дӕр, сабитӕн, рӕвдауӕндӕттӕн. Ӕмӕ ахуыр дӕр кӕны фыццаджыдӕр рӕм арӕх вӕййынц Алагиры интернат лӕппутӕ. Уыцы лӕппутӕ сты цардӕй гыццыл ӕфхӕрд, кӕмӕн йӕ ныййарджытӕ фӕцух сты, кӕмӕн закъон сӕрты бахызти, кӕмӕн йӕ цардуавӕртӕ ӕвзӕр сты. Ӕмӕ Иосы фӕсивӕды Марат кӕны куыстмӕ сӕ тыххӕй тырной, мӕ сӕ фӕнды, лӕппуты фӕфӕнды фенынӕй. тырнынц Йоседмӕ. Арӕх ӕм цӕуынц ӕхсызгонӕй, ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ дӕр хорз сты. Иннӕ проекты тыххӕй дӕр зӕгъын мӕ фӕнды. Ис нӕм патриотикон проекттӕ, туризмы проекттӕ. Хорз цӕмӕй сты. Дӕлӕ кӕнай, уӕлӕ кӕнай, сывӕллон ӕвдисгӕ нӕ куы кӕнай, мӕнӕ дзургӕ куы кӕнай, уый дыууӕ дихы сты. Цалынмӕ йӕхӕдӕг фена къӕдзӕхтӕ, нӕ хъӕдтӕ, нӕ цъицъидӕттӕ, уӕдмӕ ты йӕ нӕ банкъары. Ӕмӕ уыцы туризмы нӕм ис ахӕм проект. Бесолты Аликкӕй ныффыста ӕмӕ йӕ бацӕттӕ кодта, мӕнӕ иннӕ азӕй йӕ байдайдзыстӕм кӕнӕн. Мӕ уыцы проектмӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты хондзысты, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, походы выходного дня. Мӕ ахӕм проекттӕ нӕм бирӕ цӕгӕйдӕр. Мӕ сывӕллӕтты хондзыстӕм, сӕ тыххӕй сывӕллӕттӕ уыной ӕрдз, уӕддӕр ӕрдзы хъӕбысы куы адӕймаг, уӕд ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ вӕййы. Аслӕнбег, мӕнӕ Каринӕйы кой кодтам, нӕ? Ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ кӕй кӕцытимӕ архайы, уыдон дӕр кӕнынц социалон проекттӕ, нӕ? Социалон проекттӕ. Куыд дӕм кӕсы, Ерёсы социалон проекттӕ куыдӕй бамбӕрстон, сӕхи къухӕй кӕнынц, нӕ? Ӕмӕ ис сын ахӕм фадат, цӕмӕй уӕрӕхдӕр кӕной сӕ проект ӕви нӕ хъӕуы ууыл афтӕ кусын, куыд дӕм кӕсы? Хер, сывӕллӕтты кой куы кӕнӕм, уӕд сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы уыцы проекттыл кусын. Ер, чи йӕ ныффыста ӕмӕ чи рамбылдта, Каринӕйы кой куы кӕнӕм, уӕд Каринӕйӕн та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыйбӕрц рӕстӕг нӕй, цӕй тыххӕй йӕ апарахат кӕна. Уый тыххӕй та хъӕуы ӕвӕццӕгӕн ын бацамонон иу гыццыл. Каринӕйӕн сӕ тыххӕй йӕхи хызӕтты ссара, ӕмӕ йӕхи хызӕттимӕ сывӕллӕттӕн парахат кӕна. Ома къордтӕ скӕна, цӕмӕй нӕмӕ чи разамонджытӕ чи уыдзӕн, уыцы къордтӕн ахӕм адӕм райса. Йӕ мидис фылдӕр у уыцы проектӕн уый, ӕмӕ сывӕллӕтты цӕй тыххӕй мӕнӕ ӕртӕккӕ гаджетты бадынц, интернеты бадынц, телефонтӕй ӕддӕмӕ нӕ хизынц. Ай та сӕ кӕны цӕй тыххӕй сӕхи къухӕй исты архайой. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ уый тынг цӕуы, бирӕтӕ райдыдтой ахӕм проекттӕ кӕнын. Асланбег, дӕумӕ гӕсгӕ Ирыстонӕн цавӕр социалон проект нӕ фаг кӕны? Ды хъуыды кодтай, зӕгъӕм, ахӕм проект хорз уаид Ирыстоны, цӕмӕй уа? Фылдӕр цӕуыл хъӕуы бакусын дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ алы проект дӕр нӕм и, алы направленитӕ дӕр нӕм и, фӕлӕ фылдӕр мӕнӕ сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ баззадысты зын уавӕрты, ёсырдӕм, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы фӕфылдӕр кӕнын проекттӕ. Мӕ фӕстаг рӕстӕг сты, фӕлӕ гыццыл. Ёсы фарстатӕ нӕ бон у сисын. Бирӕ проекттӕ дзы и студентский инициативы хъӕппӕристӕ кӕмӕн вӕййы, ахӕмтӕ. Се ппӕты дынджырдӕр у студентский хъӕппӕристы проекттӕ. Ис нӕм бирӕ-бирӕ проекттӕ, кӕцытӕ кусынц хибар волонтертӕ кӕй хонынц, хибар кусты Одоны, зонутӕй, фехъстатӕй, мӕнӕ фӕндзӕм декабры нӕ волонтер сси волонтер года. Уый у фыццаджы Ирыстоны нӕ, фӕлӕ мӕнӕ Северный Кавказ дӕр, уый у фыццаг. Мӕ ууыл дӕр бакуыстам, исын дзӕбӕх проект мобильные волонтеры хины. Уымӕн та йӕ мидис цы у? Значит, студенттӕ фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм курсы медакадемийы ацӕуынц хъӕутӕм, хъӕуты скӕнынц диспансеризаци. Йодонимӕ ныхас кӕнынц мӕ сӕм кӕд исты хъыгдарддзинад вӕййы, уӕд сӕ арвитынц амбулаторный лечениемӕ. Ӕмӕ уыцы куыст тынг кӕнынц. Асланбег, стыр бузныг дын зӕгъын абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Дӕ алы райсом дӕр мидбылхудгӕ амондджынӕй ӕнӕнизӕй ӕрвит. Бузныг дын. Бузныг сымахӕн, гайтма фӕсивӕды кой кӕнут, дзурут нӕм. Бузныг, мах та махӕй цы мбӕлы, уый кӕндзыстӕм. Бузныг уын. Уӕдӕ махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнтыстджынӕй, амондджынӕй уӕ алы райсом дӕр ӕрвитут нӕ ног фембӕлдмӕ.